Pero está en nuestros estudios Juan Carlos Leonarte, gerente de control de Lima Metropolitana y Callao de la Contraloría General de la República. Bienvenido. Muchas gracias, gracias por la invitación. ¿Han encontrado ustedes, bueno, justamente nos estábamos quejando de esto, del estado de las pistas, de las vías metro, en general, De las vías en de general. las vías en la ciudad de Lima? Y ustedes han descubierto una cosa increíble, que hay un perjuicio económico de por lo menos 2.7 millones de dólares de soles, perdón, por la reparación de deficientes vías en Lima Metropolitana, es decir, en San Martín de Porres, Los Olivos, Comas, Caraballo, La Molina y San Borja. Y no solamente es eso, que son con fallas en los pavimentos, sino también son obras que han sido parcialmente ejecutadas y obras que no han sido ejecutadas. O sea, que se han cobrado y no se han hecho. Así es. Se han hecho las pericias respectivas con los auditores de Contraloría y se ha verificado esa situación. No solamente las pistas en mal estado, con las deficiencias técnicas desde los términos de referencia, ¿no?, sino que en las verificaciones que se han hecho a 95.000 metros cuadrados, hemos podido determinar que de 9 distritos, 6 distritos se encuentran en problemas, ¿no? Así como bien lo señalas, en cuanto a los que están parcialmente ejecutados o no se han ejecutado, tenemos San Borja, San Martín de Porres, Los Olivos, La Molina y Caraballo, y los que tienen fallas en la pavimentación, que estamos hablando de más de 21.000 metros cuadrados, y ahí están el monto fuerte de 2.280.000. Ahí está Comas, San Martín de Porres, Los Olivos, La Molina y Caraballo. Ahora, esto es responsabilidad esto ha ocurrido durante la gestión de Luis Castañeda Locio, ¿no es cierto? Es la gestión, el ejercicio es 2017, enero y enero 2018. Y la empresa responsable, es decir, la entidad responsable es directamente MAPE, Sí, ¿no es cierto? directamente MAPE a través de los funcionarios de MAPE, sí, es correcto. Que son los encargados de hacer las reparaciones. Ahora, en las fallas, ¿por qué uno a veces ve cuando se hace un bache, el grosor del asfalto es una cosa, es decir, la calidad no solo de la reparación anterior, sino de la propia pista desde el comienzo, ¿no? Sí, claro, lo que pasa... Pero ¿quién vigila eso? Es decir, tú estableces ciertos parámetros para hacer la obra y hacen cualquier cosa que no tiene nada que ver con lo que se comprometieron a hacer. Lo que pasa es que no solo es eso, dentro de los términos de referencia también se compromete el tema de la supervisión por parte del contratista y por parte de la entidad. O sea, ahí hay doble responsabilidad también. Entonces, ahí hay una falta grave en cuanto al tema de la supervisión de las obras, ¿no? Entonces, y las especificaciones técnicas que no se cumplen, ¿no? Hay, por ejemplo, el cemento asfáltico no cumple con los estándares correspondientes, ¿no? El asfalto líquido, las fallas en las bases, todo eso han verificado nuestros ingenieros de Contraloría. ¿Y quiénes son las empresas que han hecho estas obras? ¿Ustedes han identificado esto también? Es una sola empresa, ¿no? ¿Una sola? Es una sola empresa. ¿Y se puede saber cuál es? SEOIN. Está en los informes de control. SEOIN. Sí. Ahora, este informe del cual estamos hablando, como todos los informes de Contraloría, están publicados en la página web de Contraloría. Cualquier ciudadano puede acceder a la página web de la Contraloría, que es www.contraloría.gov.pe, y hay un buscador de informes y usted puede encontrar los informes del cual estamos hablando y cualquiera de los informes de control que han sido emitidos. Es increíble, porque ustedes han hecho una evaluación de enero del 2017 a enero del 2018, es decir, un año. Así es. ¿No es cierto? Han trabajado sobre 9 distritos. Sí. Y 6 y han encontrado esto. Sí. Es decir, que si uno se pone a escarbar va a encontrar, pero sí, esto multiplicado. Podría ser como parte de los procesos que... Ahora, ¿pero qué hay que hacer? O sea, primero estamos claros que acá hay dos problemas, ¿no es cierto? Hay que detectar a los responsables y sancionarlos adecuadamente. De acuerdo. Pero en el otro lado, ¿cómo se puede hacer para que esto no se reproduzca? Es decir, para garantizar que los benditos términos de referencia correspondan realmente a la necesidad y que las cosas se realicen en función de esa necesidad, de las obras se realicen en función de la necesidad. Definitivamente es una responsabilidad de los propios funcionarios, ¿no? Y de los titulares también, que cuenten con funcionarios que puedan tener los conocimientos suficientes para que se cumpla con todo lo que establecen las normas, para comenzar. Y en segundo lugar, el trabajo que nosotros venimos haciendo, este informe también pasa a la Procuraduría Pública
¿no? Ya ha sido también denunciado por la Procuraduría Pública, y tenemos la otra parte, que es el tema de la responsabilidad administrativa funcional de estos funcionarios, y que lamentablemente por el tema del Tribunal Constitucional ya la Contraloría no tiene la capacidad sancionadora en este momento, esperando que el próximo Congreso restituya esa capacidad, porque definitivamente, como bien conoces, más de 15.000 funcionarios, el año pasado ya se ha mencionado, ¿no? Se han de alguna manera escapado de esta responsabilidad, ¿no? Sí, acá tengo el informe, son ocho funcionarios incluidos, por ejemplo, acá hay una avenida, la avenida San Felipe, Sí. ¿no es cierto? Porque ahí para todos los gustos, ahí el perjuicio que se ha calculado es... De manera individual por cada distrito. Ahí en la infografía que tienes a la mano que ha preparado Ahora, la Contraloría. la avenida Alameda, el perjuicio es de 644.000 soles. Así es. Pero ¿cómo así? ¿Cómo puede haber un perjuicio tan grande en la obra? O sea, Bueno, por el monto... o sea, ¿pero qué por el hacen? Usan un monto, material que no... O sea, se ahorran en el material y al final... claro, no cumple con las especificaciones técnicas, el material no es el correcto, utilizan menos material del cual debería estar destinado, ¿no? Y eso hace que pues no tenga la duración, ¿no? Para una transitabilidad normal, que debería tener una obra de esta naturaleza. Y ustedes han confirmado si esta empresa sigue prestando servicios Sí. para la municipalidad. Sí, O sea, después de esto igual sigue. en EMAPE. Bueno, pero eso ya es una articulación, ¿no? Sospechosa. No necesariamente, porque puede ser que esté trabajando en alguna obra que viene ya de mucho tiempo, ¿no? Habría que verificar, estamos en eso. Bueno, qué cosas increíbles, ¿ah? Porque además esto es nuestra plata, ¿no es cierto? Bueno, es O sea, porque el dinero el MAPE de... ahora, bueno, el MAPE ya no recibe un sol de los peajes por Sí, claro. culpa de la barbaridad esta de Castañeda y Susana Villarán de regalarles. No, pues no recibe un sol. Pero el MAPE sí recibe el dinero de SAT y tiene de otros fondos. Y Claro, con eso viene es que con se hacen transferencia y los- con eso hace el tema o sea, al final, del mantenimiento. directamente nuestra plata. Ahora, sobre el caso de la basura en Surco, la Contraloría ha hecho una intervención, entiendo. Sí, claro, nosotros desde el primer momento en que nos enteramos sobre el tema, hicimos la intervención paralelamente a la OEFA, que también ha hecho la intervención, y ayer vi en un medio de comunicación también que la ministra del Ambiente también ha participado y está haciendo todas las labores de supervisión que le corresponde también. Nosotros hemos intervenido para recabar toda la información, hemos hecho las alertas correspondientes al titular de la entidad para que tome las medidas necesarias, hemos verificado los lugares donde se estaba trasladando la basura, etcétera. Ha habido un problema, ¿no? Porque se ha detectado que se ha depositado basura en un lugar que no estaba autorizado y que es este parque ecológico, ¿no? Sí, nosotros hemos Voces del hecho, clima. nosotros hemos hecho la verificación también con el personal de Contraloría, ¿no? Nos hemos constituido en los lugares con funcionarios de la propia entidad, y se ha verificado también que se está haciendo la limpieza, la fumigación, la desratización, y nosotros seguimos avanzando porque también estamos acreditados con una comisión para hacer un control concurrente, que significa el acompañamiento dentro de este proceso para poder obtener el resultado final como control. ¿Y la Contraloría ha evaluado el proceso de esta licitación? Porque se ha generado toda una controversia, ¿no? Sí, exactamente. Justo el día de ayer hemos estado en la noche verificando también con la oficina de control respectiva. Están justamente verificando toda la parte logística, la parte de la contratación, los términos de referencia, todos los estudios correspondientes para ver cuál va a ser el tipo de intervención que nosotros vamos a realizar en los próximos días en Surco. O sea, nosotros hemos intervenido desde el primer día, y la labor que nos toca ha sido revelada a través de documentación remitida al titular de la entidad y que está tomando las acciones. ¿Y qué consecuencias podría tener esta intervención de Contraloría? Bueno, no podría adelantar una opinión porque nosotros recién vamos a evaluar el contrato, los términos de referencia, y podemos determinar en un par de meses tal vez ya el informe final que nos arroje un resultado de cualquier tipo de responsabilidad respecto a la gestión. Bueno, yo le agradezco mucho a Juan Carlos Leonarte, gerente de Control de Lima y Callao de la Contraloría General de la República. Muchas gracias por estar con nosotros. Gracias por la invitación. Qué increíble esta información, Dios mío. O sea, muchas gracias. Es que la gente no aprende. O sea, están viendo que por un lado están yendo presos. Así es. Y siguen, ¿no es cierto? O sea, todavía no recibieron el mensaje. Y permítame... Vamos a tener que tener tres capas de presos para que finalmente entiendan que esto ya se acabó. Sí, y permíteme reiterar en el tema de que la ciudadanía y todos ustedes también pueden entrar a la página de Contraloría y encontrar todos los informes de control. Todos los informes de control completos
para que los puedan visualizar cuando ustedes gusten. Muchas gracias. Gracias a ustedes, buenos días. Nos